teledu. Gemau nesaf sydd arno yw Afon Taf yn erbyn y Pant. Unwaith eto, mae'r dyfarnwr yn barod i cychwyn y gêm fan hyn, so mae gyda ni Afon Taf yn erbyn y Pant, Bechgyn Bl.8. Tra bod seibiant yn y chwarae fan hyn, jyst neges gyflym i ddweud diolch yn fawr iawn i'r holl ysgolion sydd wedi mynychu dros y dyddiau diwethaf ac fori sydd yn dod fori. Tywydd wedi bod yn braf trwy'r wythnos a mae wledd o rygbi arbennig wedi cael ei chwarae yma ar caeau Pont yn twrnament yr Urdd. Ni ar fi'n dechrau'r gêm nesaf fan hyn. A'r car i fi'n yn Pont a dau ysgol sydd yn erbyn ei gilydd yw Afon Taf yn erbyn y Pant. Ar hyn o bryd fi'n credu bod Afon Taf yn chwarae o'r chwith i'r dde a y Pant yn chwarae o'r dde i'r chwith ar y teledu. A dyna'r... Mae'r dyfarnwr i roi cic rydd fyna yn canol y ca. Ac wedi cymryd y pêl yn gyflym yna, lledu'r pêl i'r dde. Tacl wedi mynd mewn ar y llwybr tarw fyna lan y canol. Mae Afon Taf gyda meddiant ar pêl fyna ac yn mynd ymlaen. Eto lledu'r pêl nawr i'r chwith. Pêl wedi cael ei taro ymlaen fyna gan un o'r chwaraewyr a fi'n un sgrym i y Pant. So, sgrym gyntaf y gêm. 3 chwaraewr o'r bob ochr yn cystadlu am y pêl yn y sgrym. A mewnwr yn dod i'r pêl mewn. Ac mae'r pêl mewn. Ac pas allan i'r maswr sydd yn ochr gami a pas hir i'r dde. Ac defnyddio i gyflymdra fan hyn i sgori'r cais gyntaf o dan y pist. Chwarae teg iddo. Cyflymdra da fyna ac dyna'r cais cyntaf. Ysgol y Pant 5, Afon Taf dim. A dyna trosiad cywir hefyd, so wneud y sgôr yn Ysgol y Pant 7, yr Afon Taf dim. A fel chi'n gweld fan hyn, reole 7 bob ochr. Be sy'n digwydd nesaf nawr, mae Tapwys yn sgori'r cais sydd yn mynd i cicio i ffwrdd. So y cic gyntaf nawr i ail ddechrau'r gêm gyda'r Pant fan hyn i roi cyfle i Afon Taf ymosod. Neb wedi cymryd hwnna. A mae wedi cael ei taro ymlaen gyda Afon Taf yna. So mae dyfarnwr wedi rhoi sgrym nawr i'r Pant. Dwfn yn hanner Afon Taf. Ar ochr dde'r ca
i'r Pant i ymosod. Unwaith eto, mewnwr yn dod i'r pêl mewn. Ac yn cael cyfle i roi'r pêl allan. Lledu'r pêl allan. O, mae'r carnwlwr yn mynd lan y ca. A gwibio ac yn ffeindio lle i sgori cais o dan y pist. Da iawn. Ail cais i'r Pant. Sgôr ar hyn o bryd y Pant 12, Afon Taf dim. Ac mae di misio'r cic fyna, so sgôr ar hyn o pryd, y Pant 12, Afon Taf dim. Ac unwaith eto na'r cic i cychwyn y gêm, ac dyna llinell gyntaf y gêm i Afon Taf. So llinell gyntaf y gêm. Dyna ni'n mynd o bachwr yn mynd i taflu'r pêl mewn i'r llinell fan hyn i roi chawns i Afon Taf i ymosod fan hyn, yn dwfn yn hanner unen, dyma nhw bant, ac dyma nhw'n lledu'r pêl i'r dde. Bant yn nhw, maen nhw'n redeg lawr, wedi cael ei taclo hwnna, ac wedi colli pêl, ac dyna cais arall i y Pant sy'n gwneud y sgôr ar hyn o bryd, y Pant 17, Afon Taf dim. Trosiad i ddod nawr gan y Pant. Cic anodd fan hyn. Anlwcus, just ano'r pist fyna. So, sgôr dal yn 17 pwynt i ddim i'r Pant. Unwaith eto, dyma ni off a cic. Cic uchel fan hyn i treol cael y meddiant nôl. Pêl wedi cael ei taro ymlaen fyna, dyfarnwr yn chwarae ymlaen. Chwarae adfantais fyna. So y Pant yn cael y pêl ac yn lledu'r meddiant i'r chwith. Ac yn ochr gamu ac yn defnyddio i cyflymder i sgori cais unwaith eto o dan y pist yna. So, chwarae teg i'r Pant, sgori ceisiau fan hyn, yn dda iawn. Sgôr ar hyn o bryd, y Pant 24, Afon Taf dim. Trosiad cywir fyna hefyd. So, sgôr ar hyn o bryd 24 i ddim. Ac dyna cic i ddechrau'r gêm eto. Da iawn Afon Taf. Rydeg yn nerthol fan hyn lawr y canol y ca. Ac cadw fynd. O, da iawn. Na cais gwych iawn gyda Afon Taf yna. Hyd y ca i gyd. Cyflymder, cryfder, popeth yn y cais yna fyna. Ochr gamu, so da iawn i Afon Taf. Trosiad i ddod. Ac mae'n trosiad cywir. Afon Taf ar y bwrdd nawr gyda 7 pwynt y Pant 24. So, cais arbennig fyna gyda Afon Taf. Hyd
hyd y ca ac mae'n hanner amser nawr, y sgôr ar hanner amser, Afon Taf 7, y Pant 24. Dyma rai o'r chwaraewyr, enwau rai o'r chwaraewyr sydd yn chwarae i Afon Taf. So mae gyda ni Isaac Chilcott, Connor O'Brien, Jacob Hobbs, Jack Evans, Harley Birch, Hedley Lang, Finley John, Evan Reynolds, Dylan Snare, Regan Lewis, Blaine Loveday, Levi Evans, Owen Jones a Noah Cheeky. So ni ar fil yn dechrau'r ail hanner fan hyn. Rai ceisiau arbennig wedi cael ei gweld fyna yn yr hanner cyntaf. 4 cais gan y Pant ac 1 gyda Afon Taf. So Afon Taf i cicio i ffwrdd yn hyn nawr am yr ail hanner, sydd yn chwarae o'r dde i'r chwith ar y teledu nawr. So mae'r pêl wedi cael ei bwrw mlaen fyna gyda y Pant. So ni'n mynd i ail ddechrau'r gêm fan hyn nawr gyda sgrym i Afon Taf. Cyfle i nhw iddyn nhw nawr i'r gêm hyn. Os sgwrif nhw fan hyn, mae'n mynd i fod yn dyn erbyn y diwedd. So sgrym, ochr chwith y cad, fel maen nhw'n ymosod. Cael gweld os maen nhw'n lledu'r pelyn mas nawr i'r dde. Bach o gwagle. Maen nhw wedi colli'r pel o'r sgrym. Y Pant sydd yn ennill ac yn lledu. Ac yn redig yn eithriol o tacl dda fyna. Yn dal yn cael y pas allan o'r tacl at dda. Dyna tacl swmpus. Cadw meddiant y dda mae'r Pant yn neud. Ac yn lledu pel nawr i'r dde, o'r chwith i'r dde. Ac wedi newid cyfeiriad nawr nôl i'r chwith. Ac yn ffeindio gwagledd i sgori cais arall i'r chwith o'r postyn. So da iawn y Pant fyna. Cais arall sydd yn neud y sgôr yn 29.7. Trosiad i ddod. Anlwcus. So sgôr yn aros y Pant 29, Afon Taf 7. Pace now. Boys, Afon Taf, set up for the seat. Come on, Y Pant fydd yn dechrau'r gêm fan hyn nawr i roi chawns arall i Afon Taf i ymosod a cael y pel nôl. Wedi chwarae dde, wedi cadw meddiant. Chwarae teg. Ochr gami'n dda fyna. Angen cadw meddiant fan hyn nawr. Afon Taf yn neud yn dda cadw meddiant fyna nawr ac yn lledu'r pel nawr i'r chwith. Tacl dda i osgoiau. Fynd mewn i'r bwlch. Ac dyna tacl swmpus arall fyna gan y Pant. Maen nhw'n amddiffyn yn dda fan hyn. Ac dyna Afon Taf yn mynd mlaen gyda'r pel. Ac mae'r pel allan fyna, maen nhw'n lledu'r pel nawr o'r chwith i'r dde. Pas da arall fyna ac yn ffeindio bach o gwagle nawr. Os gyda hwn cyflymdrel ydy, mae wedi osgoi'r tacl gyntaf. Yn cael ei ddal yr ail tacl
Yd nhw'n cadw meddiant. Maen nhw wedi colli meddiant nawr, y Pant sydd ar pel nawr. Maen nhw'n lledu'r pel i'r chwith. Ffug pas cywir hwnna, lan y canol. Anlwcus. Pel dal yn fyw, pel wedi cael ei bwrw mlaen fyna gyda Afon Taf fi'n credu. A'r dyfarnwr ddim wedi gweld e, chwarae mlaen. Chwarae mlaen yw e, pas unwaith eto i'r chwith gyda y Pant. Ac yn ymosod yn dda fan hyn nawr, redeg mlaen ac yn pasio mewn i gwagle. Tacl dda gyda Afon Taf yna. Ac penalty. So kick gosb yna nawr i Afon Taf. Chwarae'r pel ar y llawr. So chwarae teg i amddiffyn Afon Taf yna yn gadarn. Yn rhoi cyfle i nhw ymosod nawr gyda'r pel. Dachrau o'r dde o'r ca yn dwfn. Ac yn trio lledu'r pel nawr i'r chwith. Bach o cyflymder fan hyn. Dyna tacl unwaith eto ac yn cadw meddiant. Da iawn, da iawn. So, cadw meddiant ac yn fel maen nhw'n dweud offloado yn y tacl fyna'n dda. So chwarae teg. Pel dal yn fyw. Dal wedi cael meddiant yna. Afon Taf yn ymosod o'r dde i'r chwith ar eich teledu. Dyna ni, lledu'r pel, mewn i gwagle. Dyma cyfle i nhw ymosod nawr a cael cais arall. Tacl swmpus yna. Cic gosb yn dod o'r tacl yna. A dyna cic gosb i Afon Taf yna. Wedi cymryd y pel yn gyflym ac yn lledu'r pel i'r dde. Os gwagle fan hyn. Tacl dda unwaith eto gan y Pant. Ac wedi rhoi cic gosb i ffwrdd yna. Afon Taf am dal y pel ar y ddaear. Y Pant sydd yn cael hymeddiant nawr o cic gosb. Yn dwfn iawn yn ei hanner. Ond mae bach o seibiant yn y gêm ar hyn o bryd. A mae'r Pant yn ymosod fan hyn ar ochr chwith y ca yn dwfn o'i hanner unan ac yn sgori cais arall. Sgôr ar hyn o bryd. Ysgol y Pant 34. Afon Taf 7. Trosiad i ddod. Mae'r Pant yn mynd i ail ddechrau'r gêm fan hyn gyda cic uchel i trio cael meddiant yn ôl ac maen nhw yn dda iawn. Straight mewn i ddwylo fe. Ydy'r pel wedi cael ei taro mlaen fyna gyda dyfarnwr. Ydy. Ac dyna'r gêm. Llawn amser fyna. So y sgôr terfynol yw y Pant 34, Afon Taf 7. Da iawn i'r ddoi ysgol.